Mwachubura abakenya bange gosaba gusini ko bagende kweboringa goikariri amagendro anyako baga kwane kigwa ase chiward cyabo ikakibunge goike county ya Kisii county ya Nyamira na mangabero kwane kigwa twirigale Jumapili kurwase county ya Kisii county ya Nyamira wike county ya Nairobi tarike chigemero ngebirnanye motenyino ikomenari mu mwako wiga chinga kyabariki baito babiri bakubike kambi kurwa achinsemo okwarigania ase keunga weekend chinsanye cyo twalero nkuru kwa Kevin Onkoba kurwa sensemelia ye manyererio ni ga kwa Wilson Makori Ekeunga weekend chinsanye ni gotogo cha kurwa ase county ya Kisii nige kati yaba menyi kurwa ase kenyiro kya Boronyi eyego toka se ward ya Kyogoro ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii ni ko bagenda kumurungania kubatkana amo no gotaboro kwa Mariogo ase dispensary ya Boronyi okwana chinga kecho ni go babiri bakomochia omojumbe bwebunge ya Nyaribari chache muskiza irijanda asokwane kinga taranya ko bukirana asenseme yo elikwane kinga obirga ko baroseria dispensary asabange babiri bagwesoke na hotebu muna nerbuya serikali anamono ye county ya Kisii kwane kenjere kuligiriria engane yo muna tokomanyigwa no murikito Daniel Ontiri Sekerebuna keromo Kenya naganetiko nyorobu wenya webirengo beganirie kubana fingia eliwe Kenya wego Kenya uchumi yense ya yem aigase bunge ya Nyaribari chache imeye county ya Kisii nigo hayonsi yare mamincha egati chinyegitali tichiwa chamalioga isaine nechinde tichanya gukorwa kwagachwa naigo tichiro gukora mirimo numuwekano ne dispensary ga ya Boronyi imeye wodi ya Kyogoro yasemya kemenge bono abamenye batanya gukonyeka kurwa sere bare no borobonene gukwanira na kwemurungania igoro yali bagenderete gwetera tugatebenya gitari iyo bente agachwe koroba iraje gukonya abantu ekore nekine nyagitari yagachiru noere yabeiro bakabono muisa kuligere rimuna mwachana omunyeroche na bero ndatigende ko ni weto kuri no yarenge igorwe ekonya abantu agekobera bahatebe nga community workers imbaro bao kole mirimo asibako kwa Mariogo bamwe batokorera asibako ruboro nyima iga asekenyoro gitu egeru mujo itogendera korengana na baroni go baliretwe era gochugo chaka kurwaligwa asenyegeteriga mapema omwakoyo na gwekabono tibanya korra kende na nichi wiki sano chitigarete gukoro mwaka abo tubwata bakongwa ase Boronyi iga munaba eresa gocha na benye gitari ya gache tu na into tukatwara kwa semeri muna abantu bege chichi nsango konyeka tuli lakini bane kero tuguchikorire nyagitari ito nigo ya marira matosi na ndebo nintu turabo tuobo ire mibiri ito ngana into turi muke tomera matosi yako era bano ntubwati asito konyeka sa Mariogo muna morocha maruira aichira bana agucha maruire chipuresa kiango togota buto nyagitari dispensary era ngeni gera re bono yene ere gotokonya asekerebuna dispensary ga nigo ya chagetigwe no burai bwaitete ase bonge ya Nyaribari chache nse yomuske Richard Nyaga Katongi nigo warolekana koragekiara gocha somo bungo bono obwenseme yo muske Zairi Janda na komomocha aso gotatwara maganio yabamenye abayiga senkoro bono Zairi Janda otebereire koretera abangi no mochere mechingende no bosye bono kortua kamochorete tana gotacha Boronyi pi gosabana nangainere bono ntwe tokumeti nonyene para yo kaobe tuachandikire twagendereria omukito haso goikera omubunge wenseme yo korende titomo ikereti nonyena sesimi korende gwetera sekigancha kya NGCDF inse yo mobisa bumubungo iga Evans Makori wegerera na komenta bona dispensary yo nigere gati yechinde chinyinge gati yabo elia ya Kyogoro ekyo cyane ne twagocha se county ya Kisii na magoso yo mubunge yo tararole kanandonsi naigo abamenya abayiga nibo bwenete kubwatia gocha se county ya Kisii inse yo muske Simbarati wetera somo MC obo muske Walter Mochache chomba chigo sibuo nani no chomba chimenyata no jorigereri ga gisike no chibegete ono to ngakito komenya ageko ga omuntu nyimoke Kyogoro nyenda bubasi nyenda itumbe nga ingo chikomenya gochi nyirubo songo
Bona busongo indi kango ikoro kintumaget. Nkorbatere giteseni kia Gatembe kurega ase bunge ya Nyaribare chache ase kaunti ya Kisii. Ritere nguruko Daniel Ontiri. Right imbi amano sanu mulikito Daniel Ontiri na roboto ruwa senchira yobo kirano. Mwanchi murate kwera asan semelia ye bunge ya Bonchari litkoli ya lera boigon igigati ya minikuru ase ward ya Bumurenda. Babiru bagwe sokia na komochia omo MCB ward yo muske jono mbati asogo tekerenia amagendro asan semeyo abange nigo babiru batemna nigo omuske jono mbati abirga kobombia asoko tarosia chipara ase ensemeyo gentuke abirge kwirenia ward yo kemagendro aba Murenda baito aste mwabeta igereri muna togenderete tobwende togonye gochandika ebinyoro cyonye kitayanto bwati nane ngo chukwana lingana lya nyangiti ndurometa abanjali nane nduromete kero monto igo yeskuru ya nyangiti intunto ko manyabono nkigenderete okoba siasa ngarere tarato ikerange abantu baminto tiakonye kolia nebigocha asemore nane ngo batebiga chinga kekikigwe kecho chikobori chikura na ituramanya ko manyanga ogotenene lakini abantu baito mwabire bube konyo kubwata bwati amagana ige muna bono sonika yeto tebwati taya tebwati nonya sto ko muri siwechi abantu baito batebireta amagana yebigoja ward ye koru twa nyorete ward under the new devolved government to kai Murenda ward. In fact kero gweta ward yeto magendro tayo the unseen projects we don't have the dispensaries no ene rio teterete iyo kero kogenda kia busura oende kikiende dispensary no ene ntetere emo tiye murwira ara egwanywe bono nkoboria omo MCA oyo John Ombati omogaka nkibono giache gikaba ugatugutaba Murenda gusaba na twa babe tukakogosera egabidi nga ombi bakabarwire bamba konyorno ene ntetere na bono sunika yaitoga ere bo street rights inchi oma obosari bwabukire ntumanyete aso mu MCO robisia kare obosari bwabukira ko bono bakayikire saa 3 ya marogo baturi kororokana suneka okobo obosari bwabukira tiango batobekere chi street right baro chi pare chi ya back street chibe obo enserabe abantu bakore biasara no bwasioko are chiito tinyinge chiasarikire ekero gweta konyoranga epare yitenyara gwete kategonya ba access no in security yoka tekonyara ko goikira abantu ko serve ko wake patrol bya suneke yaito. That is why I think insecurity ya beirembe tsari para nchiri gweteka back street ht wo chaff dumping ya korweni au anywhere kara se stayo back street ra etonyere dumping etakori afadhali those leaders balimore birogo imokia ejukumu mokonya abananchi Mwanchubura chinga kia gani tukani kiwa kura sebungi ya Bonchari nigo tokure na sebungi ya Bomachoge brabu kaunti ya Kisii nigo omo MCB wodi ya Bombaba brabu Musbati Bidris Makwai abairiga ukwanira igoro yegati ya amagendro ali umugavana wa kaunti ya Kisii umuske Paul Simba Arati abwenati kwikirania okwana chinga kecho nigo boigo abiriga kuboria muskarati kwane kingangu cyarko beka kiba kisaine erikoro isia chipara ase wodi yo na kwane kingama liyo ngutokare asnya gitari mnenchiremo yo kwane kingama nyikurwa ase wodi ya Bombabo na boigo Machoge brabu ngima babiri bakonyora amagendro ati facility enyagetaria ingotoko genda kenyenya twagenda ugembo gose twagenda magena uganchubanga chirasa 5 million erindinga katabinga market iyogato buli mubuli 6 acres ne chiri kwaga story building igeko genda igoruke buli mubugotika rubugima ngasaba ubulemo ngakora public participation n'abantu bana bamugonga bagancha obuli muboke borusi bororo enyagetaria yagacho ngo bwagira mbiye mano excellence so for 5 million procurement process metengo erere a contract eche yagache chiro yagache enyagetari mugonga abantu bakogenda ugembo bakogenda kenyenya egento kende you give me a borehole from Mugonga market during public participation bakataba macha bagukuni korugoro
ebohori kunyu korugora Tirimboke ekera abantu be county bachete bagachaga igase kanisa bakanyora ngaiga no amachare ekana kwani na elders of this church and the members bagancha ebohori kunywe wango ebohori kunywerega amacha Tirimboke to the market ayanda gende uchi primary school elmuina ne para nere na tabiria abantu bane for a long time paka bagoche babugana ngumwenyererinde lero tigante ebe kuikaransi tiga abantu bane baigwe epari ri kuigurumata ri bwata mpochitendere ne chigurwe amagenderera amange abantu bali bane mwaru kurchinsemo cyaro guru cyamagena iho nakwanira biri asega banaruche togo chagoche kero tole nere magena iho ngukwanira biri byamagena akorora ne chinsemo chinde. Your Excellency ekero kwangete pasari nimanye tenje na bete the best MC so kuru basari ekegere pasari yane ya chite to all parts of the world na baganita abantu bane kire chisa application na ndengo tabe mbiyamo na singi chende kwa begete pasari ende ekoba egoichari ku December ku January abantu bane Right mwancho mureria oroboti urukuru asensemelia yewodi ya bombaba borabwe bungi ya macho gobrab na rutukia asensemegen tangani yekonga weekend chinsa ibirto kwanda asensemo ya kabeto nyore obosemi bwage tembe na mangi kwarganiritie asensemo ya kabere keonga weekend chinsa nye kurwa ase chinsemo a ime na isko yorokonguro busi toskare Magaka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, mangana masu, magina ninjo. Nenkwane yeborerero, tienes mubasi. Mubasi n'abantu ababasi banyore negusiyengima, pero kenda basubati basabatu kikiza mu cyagusi. Bali bonse monte kare tubone nkwane tigeri ko bubasi. Ogesaka matarema inyaine kase mere kyereke nkurongo. Inaki ogesaka matalema nyaine kase emereti nyaine ke nkurongo abagesaka bali mundigereti n'abantabaya n'abantu mwetu no mukwerenda mukuka chebiteli ga kyobo komu mweja konyora ngambi amuri inwa mangana ino na ya ino na mwetu no mokole bintu bino buyayigo ogesaka ko bako gamba mangana ona bako yagamba buyayigo bamanyerera tibo kabancha inabanyene bara una bamaite no muragambe na bara ngakekera kumbetara aliyetali yawa yokorere gazi ayabonaro ugesaka matalema nyaine kase emereti nyaine ke nkurongo chinkurongo njya kabera okale ntobwati kiri abazongo bari kuruka caves tubati chinkurongo chinyingi ndi china chitokoroka chibuli ebuli yabagesaka ali ugesaka nore kare ko chiaga tembu ose chiata mbu chiasa keteiga uchiali meroge saka ali nkurongo nyaine ke no chirora uchirora Magaka ninjo etembe, ninjo dorome, mangana masu. Right mwancho muri akarbinanda sensemeiga ya kaberene ya mweri ya bosto kwendra ekiunga weekend chinsanya kurwa ase chinsemo litko liarero nigo muraigwensi ya Kenya Moske Dr. William Samoei Ruto nyakabogo sanga amuna bege nwa kurwa ase county ya Kericho okwana chinga kicho ni gabirka otamna ni garaj ko baso musaribusyo gosira egati ya abaremi nencheremo yo kinaligesa imense ya Kenya asaba igo agenda kubolia abantu kogendra gweso kamne nencheremo yo chia kwirikya asomurubulyo bo abachenu o Social Health Authority nencheremo yo kwanekinga babiri bakonyora obugwenia ase kinyagitari roboturo ni gorwariga gwana muriketo Sam Miyenda Omora ibense omoske Dr. William Ruto nigori tukolia lero asanga na bakristo imeyebunga ya Singowetsoin igotoka ase county ya Kericho gokwana asomo egoyo Dr. Ruto nigatokire kitambo kirogia serikali kiogotagora endagera kurwa chinse chesiko na gosegeto boremebuna enchire ya moyo konyore endagera. We cannot continue subsidizing consumption. We must support production. Bei ya vyakula imeanza kuja chini because we are investing in the right place. We are supporting production. Tupunguze ile chakula tunaagiza kutoka nje, kwa sababu kila mwaka tunatumia pesa nyingi ya